Omorengo bwa Azimio. Omorengo bwa Azimio nonde echama ekorokwa UPA. Omweshimiwa Raila akaamua bagende baikaranse na Ruto. Ekero bamua goikaransa na Ruto bakwane. Riswali bono natwarete ekero anyorete nafasi yogochora abanto buna intwe abanto tore Azimio iga achorete abagere bo boka. Intwe buna abagusii totaete koboria ng'a nonye tiarenge buya torwanere amabaga buna abagusii goika naintwe toinyorwe gekoba twabeire tokobwatesia ensemo eye Azimio ase amatuko amange. Mwarorire abana baito baria bare emiaka sarasini gochia ase tokoroka Gen Z bare ase chipara ase engencho y'okobori igoro y'obosibore bwa Kenya eya gatato. Lakini rende Mbaro abande bachire batore abanasiasa buna inche, baichakire eprocess. Abana baria baenge gosaba ng'a omong'ina tarusiwe ebango ganka gekogera tabwati besa aranyare goakana. Abana baria baenge gokana amang'ana ye finance bill. Abana baria baenge gokana ng'a onye gekonyarekana totware equity, okonyora kwe ya Kenya kobaganwe boronge ase chikabira chio chionsi, otari korera ekabira ebwate abanto bange na ende ebwate abake. Inchera teri tochi gokira enchera enga buna eye iga, naende buna omogusii goika tochiche amo. Tiga mbatebie egento ekemo, inchera teiyo toraigwe buya ekero omogusii otakoruswa ekerogo naba ng'aki. Oyio noyoito. Buna inche bono na mombori, ntoi koigwana na osoro. Gekora ebinto agokora mbiri kongokia. Lakini rituko ndiyo ndamosabere, ng'a ekerogo keria kiabwate ki'ogwepwa ng'a kekore ki? Kerusigwe. Kerarusigwe kerue boiko igo nakonyekire. Igo nkomosabera ng'a ekerogo keria getware tomentwe ekende. Onye baroche yaisaine gotoruseria omogwasiri oito machogu, nere twabwate oo, tiyarenge ng'a naende bagogamba ng'a batotigere oo. Ng'a abagere barabwo mbabwate ICT bakarusigwa oyomo, bakaigwa bono bakabwata baka treasury. Ng'a intwe tobwati banto barakore chisabu iga aria ng'a barente chibesa. Ng'a ecommission ekinyoro ya IEBC egotenena obochori, onye teri gotenena momaete maraga. Omonto oria onge Chief Justice, naende twarure okoborwa nabagusii Kenya engima ng'a sitwabeta, onye Maraga tari koba ng'a nere chairman, nere toregene ya IEBC, nkorwa oo tore batoteng'ete komboete Kenya gose tomenyete oo. Ngwancha more boigo? Gose naintwe nabakenya tore? Tekonyarekana ng'a twabwatisia abanto bande ase ogokora emeremo, Kegoika chinsa chiria bakoragera, buna pastor ateba, basaria abana gochia isi, gochia isiko. Onye batagete koberia amache bachie koisibi buna pastor ateba, etogoikaransa obaberi, besibi, babeke ayande, toganye toragere amo.